nung sangham patay. Prom chi ai soloka chol kwal preang sang sda leuk hat tha serari hai pol piang tul thang som kang rana sdach trong chriep thabat sat on ton tiep tup pol phiep bạp cây crăng tôn tưng preang tho thlai chia ni sai pa chai chbang ai lâu trăng trệt o nắng bụng con ta sạt khăng càng đói ca mình cho ta trai lăng la đời ôm nách prang miên bôn bà bàn sđap tê sna panya khla khlang lơng mun preang do mien bon trong ni mon prong te sna som anumotani som anumotani sdap neu preah tho te sna som anumotani namo tassa bhagavato arahato arahato samma sambuddhassa namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa namattho ratanattaya satul preah bangkum khnyom pakanam chah som leuk kambong kong anjali kruk ning namaskara champoh preah prachum bai nei patrai rat keu puttharat 1 thammarat 1 ning sangkharat 1 doy sekdai kiravak chreak thla do phong puoh odong adam pasal smal doy chivit som maska kratthvai ungkum kana kun chah krup krup paong tak knong na krau prateh chamran po chompoh adam lok chumtiew nyet nyom pot ba sat sa to sap parap pro srey chap dam tien prathean kamavithi bon toal dalai pan tae ba ban roh lahot atma tha pahael chi khmien neak thveu bon dai pahael sekdai slap neu ning mok aich bai khliet chak chngai krup vinati panang phong neu te sat lok chliet okas pel velia khlai panang paprat abai yamok po na ba manuh ot cheh slap na kun vibat mien chraen chieng kun sambat haet ai ban tha chang doich thma bacheak khang daem chang tha pahael sekdai slap neu ning mok ayu nang ve khlai panang phong 60 70 chnam manuh alau yang chraen 70 chnam ayu khai po na
អាយុរស់បានត្រឹមចិត្តសិបឆ្នាំហកសិបឆ្នាំអ្នកខ្លះខ្សែជាងនឹងឈូនេះឈូនោះគ្រប់សពបែបយ៉ាងក៏ណាវាគៀកនឹងរត់ទៅរកសេចក្តីស្លាប់ហើយយ៉ាងច្រើនបានចិត្តសិបឆ្នាំហើយចិត្តសិបឆ្នាំសួរថាយូរទេតើអត់យូរទេថ្មិចបើកថ្មិចបើកថ្មិចបើកថ្មិចបើកផ្នែកស្វាំងថ្មិចបើកថ្មិចបើកកម្លាំងថយណាហ្នឹងហើយលឿនណាស់ប៉ុណ្ណឹងហើយនៅសត្វលោកឆ្លៀតឱកាសពេលវេលាដ៏ អាពេលវេលាលឿនប៉ុណ្ណឹងហើយនៅសត្វលោកឆ្លៀតឱកាសពេលវេលាដ៏ខ្លីប៉ុណ្ណឹងប្រព្រឹត្តអបាយមុខបាបបញ្ចវរីឆ្លុះតោះតែងខ្វែកកំណត់កាប់ចាក់ដណ្ដើមចំណែនប្រចាំឈ្នានមាសគ្នាដើមបីរស់ដើមបីទ្រព្យសម្បត្តិដើមបីសេចក្តីសុខរៀងៗខ្លួនប៉ុណ្ណានៅតែមិនសូវមានអ្នកមានពេលវេលាវ័យកដាលមកឆំអ្វីនឹងបាក់ធំអ្វីមិនមានពេលវេលានឹកឃើញបុណ្យកុសលសោះសេចក្តីស្លាប់នៅនឹងមុខប៉ុណ្ណឹងហើយនៅមិនច
ចាស់ទុំរំអត់មានសក្តិស្លាប់សោះមនុស្សរស់រហូតនឹងយ៉ាងម៉េចទេមែនទេណាច្បាស់ជាកូនមិនស្គាល់ម៉ែម៉ែមិនស្គាល់កូនប្រពន្ធមិនស្គាល់ប្តីប្តីមិនស្គាល់ប្រពន្ធបងមិនស្គាល់ប្អូនប្អូនមិនស្គាល់បងញាតិមិនស្គាល់មិត្តមិត្តមិនស្គាល់ញាតិឆ្លុកតក់តែងខ្វាយកំណត់កាប់ចាក់ហែកហួរគ្នាដើម្បីរកដើម្បីមានបានហើយណាបើសិនជាមនុស្សអត់ស្លាប់ណាវឹកវល់ក្នុងសង្គម ប៉ុន្តែរាល់ថ្ងៃដែលយើងគ្រប់គ្នាចេះធ្វើបន់ចេះមកគ្រប់ព្រះសម្រាប់ប្រសងទៅបានថាដោយសារអីណាដោយសារសង្វេតក់ស្លុតរន្ធត់ក្នុងសង្ខារនេះព្រោះយល់ថាជីវិតរបស់ខ្លួននេះណាវាមិនទៀងទាត់កំណត់ពេលវេលាថ្ងៃខែឆ្នាំណាទៀងណាស់នឹងស្លាប់តែមិនទៀងនឹងពេលវេលាដោយអាត្មាបច្ចៈនៅក្រែទី 1 មិញនឹងបន់សពអញ្ចឹងដែរណាប៉ំពេលថ្ងៃថាយើងកើតមកមានធរទាំងឡាយណាកើតមកគ្រប់គ្នាមានធរទាំងឡាយ 3 ហៅថាសម្ញ្ញលក្ខណៈធរធរជាមរតករបស់យើងអត់មានណាអត់មានធរនឹងទេ3ក្នុងខ្លួន4ក្នុងសាច់1កាត់ផ្ដាច់2ដើរតាមប៉ណ្ណនិយាយនេះមិញនិយាយ3ក្នុងខ្លួននឹងនិយាយរួចហើយ4ក្នុងសាច់នឹងនិយាយរួចហើយ1កាត់ផ្ដាច់នឹងនិយាយរួចហើយនៅតែ2អ្នកដើរតាម3ក្នុងខ្លួននឹងគឺអនិច្ចំទុក្ខំអនត្តានេះព្រោះនាមរូបំអនិច្ចំនាមរូបំទុក្ខំនាមរូបំអនត្តាម្នាក់ៗមានធរ3នឹងគ្រប់គ្នាគ្រាន់តែកើតគ្រាន់តែចុះចាប់បរ
ត់នឹងហើយបាត់គាត់ណកើតមកជួនកាលដាច់ចលទាំងបានដកទាំងហើមផងក៏ថាបានណាឃើញអត់ទៀងកើតមកហើយនាមរូបបាំងទុកខាងសត្វទៅប្រជុំទៅដល់ទុកទាំងអស់ទុកនេះទុកនោះទុកឈឺកុំថាឡើយដល់តែឈឺកើតចេញជាទុកណាសំបីតែធំឡើងណាប្រាថ្នារបស់អវ័យដែលមិនបានដូចចិត្តក៏កើតជាទុកណាស្រឡាញ់របស់អីហើយរបស់នឹងប្រត់ប្រាស់ទៅក៏ទៅជាទុកខ្វាយខ្វល់អំពលទុករឿងរូបនេះណាមួយថ្ងៃមួយថ្ងៃរវល់ដើម្បីរូបនឹងសត្វតែຕົកទាំងអស់ប៉ុន្តែយើងអត់ដែលបានពិចារណាដល់នឹងនាមរូបបังអនត្តាមិនមែនយើងមិនមែនគេអត់មានយើងមានគេសោះគ្មានកលែងណាមួយដែលកំណត់ដឹងថាជាយើងគ្មានកលែងណាមួយដែលកំណត់ដឹងថាជាគេសត្វតែជារបស់អនត្តាណាមកដោយធាត4ត្រឡប់ទៅវិញក៏ទៅដោយធាត4ណា4ក្នុងសាច់នឹងគឺបថវ័យអបោតេជោវេយោយើងបានរូបរាងកាយនឹងគឺផ្គុំដល់ឡើងដោយធាត4ដីទឹកភ្លើងខ្យល់បងអណារាវរាវគឺជាធាតទឹកណារឹងរឹងគឺជាធាតដីណាក្តៅក្តៅគឺជាធាតភ្លើងណាអសាសៈបសាសៈខ្យល់ដកដង្ហើមចេញចូលគឺជាធាតខ្យល់ឃើញទេនៅយើងរាល់ថ្ងៃប្រជុំនឹងធាតទាំងឡាយ4នេះកើតផ្គុំជារូបរាងនៃធាត4ហ្នឹងពេលដែលយើងស្លាប់ទៅវិញក៏ទៅតែធាត4ហ្នឹងដែរព្រោះអណារាវរាវវាទៅជាទឹកទៅបូជាក៏ដោយបញ្ចុះក៏ដោយណាទឹកមាត់ទឹកសម្បោរយើងហ្នឹងសុទ្ធតែធាតទឹកណាសាច់ស្បែកសរសៃឆ្អឹងយើងគឺជាធាតដីអាសាសៈបសាសៈខ្យល់ដកដង្ហើមចេញចូលគឺជាធាតខ្យល់ណាកម្ដៅសម្រាប់រំលាយនៅអាហារដែលយើងដាក់ចូលនោះគឺជាធាតភ្លើងណាដល់តែមួយកាត់ផ្ដាច់គឺមច្ចរិយនេះហើយមួយចំក្រោយនេះខ្លាចណាស់យើងគ្រប់គ្នាណាស់ណាម្នាក់ម្នាក់ខ្លាចសេចក្តីស្លាប់កើតមកហើយខ្លាចសេចក្តីស្លាប់ប៉ិនបើទៅធ្វើបន់ប្រាថ្នាកើតទៀតណាអាមាត់នឹងថាដូចគុណអើយប្រាឲ្យព្រះអង្គហើយកុំឲ្យខ្ញុំព្រះអង្គជួបទុកសុំកុំឲ្យជួបទុកដុតធូបបួងសួងសច្ចាប្រាថ្នាតសោមកុំឲ្យខ្ញុំព្រះអង្គជួបទុកណាព្រះអង្គកើតជាតិណាណាកុំឲ្យគូបចុកកើតជាតិណាណាកុំឲ្យជួបទុកថាអត់ចង់ជួបទុកប៉ិនកើតជាតិណាណាបងសុំអាកើតទៀតកើតតែជាតិមុខសុំឲ្យបានប្តីល្អសុំឲ្យបានកូនល្អសុំឲ្យបានផ្ទះធំបងអាប្រាថ្នាប្តីល្អកូនល្អផ្ទះធំនឹងឲ្យជាចំណងនាំឲ្យយើងកើតសេចក្តីទុកហើយមែនសត្វលោកគ្រប់គ្នាមិនដែលប្រាថ្នាតរនៅពីនទេម្នាក់ម្នាក់អត់មានដែរណាដុតធូបព្រះអង្គឲ្យសុំឲ្យរួចផុតចាក់ទុកកើតជាតិណាណាមានបញ្ញាចាក់ធ្លុះមុំមុតក្នុងអរិយសច្ចៈធម៌មានបញ្ញាសមាធិភិយលឃើញត្រូវណាបានប្រព្រឹត្តព្រហ្មចរិយធម៌ដើរតាមកន្លងនៃអរិយមគ្គទាំង8អីឆាប់ដល់និព្វានអីអត់ទេបើតវ៉ាប់ឡើងសូមឲ្យខ្ញុំព្រះអង្គកុំឲ្យជួបទុកប៉ុន្តែកើតជាតិណាណាបានប្រៃល្អបានកូនល្អបានរូបល្អបានពាក់ធំមែនទេ
ណែអានឹងហើយជាចំណងនាំឲ្យកើតទុកព្រោះកើតមកជាគូនឹងអីបើកើតមកហើយគូនឹងអីយេគូនឹងស្លាប់ណែប្រាថ្នាក្មេងម្ដងទៀតសុំកើតម្ដងទៀតឲ្យមានរូបស្អាតម្ដងទៀតអារូបស្អាតហ្នឹងវាគូនឹងអីគូនឹងអាក្រក់ទៅវិញប្រាថ្នាក្មេងវាគូនឹងចាស់ទៅវិញប្រាថ្នាជួបប្រីល្អជួបប្រពន្ធល្អជួបកូនល្អអាការជួបជុំហ្នឹងវាគូនឹងអីប្រត់ប្រាស់ទៅវិញឃើញទេណែអញ្ចឹងបើយើងអត់ចង់ប្រត់ប្រាស់អត់ចង់មានសេចក្តីទុក អត់ចង់ទឹកភ្នែកទឹកសបោណាតោមរោះសោមរោះបតិខៈក្នុងថ្នាក់ជាមួយនឹងរឿងដែលយើងជួបប្រសពសពថ្ងៃនេះបើយើងនៅណាយនឹងរឿងហ្នឹងតើយើងកុំប្រាថ្នាមកជួបរឿងហ្នឹងម្ដងទៀតហ្នឹងហើយកុំប្រាថ្នាមកជួបរឿងហ្នឹងម្ដងទៀតហ្នឹងបានយើងអាចស្វែងរកសេចក្តីសុខឃើញប៉ុន្តែរឿងហ្នឹងមកបញ្ជាក់ខាងដើមមិញណាចង់និយាយតែពីរដើរតាមពីរអ្នកដើរតាមចង់ក្រោយនោះណាបីក្នុងខ្លួន៤ក្នុងសាច់១កាត់ផ្ដាច់២ដើរតាម ពេលអ្នកដើរតាមនឹងគឺបនកុសលបាបមួយបនមួយពេលអ្នកនេះគេតាមជាប់យើងជានិច្ចញោមយើងបានមកឥឡូវនេះមានមុខមាត់យកសក្តណៈទួលនីតិពូចពងវងតកូនពងពស់ក៏ដងឧត្តមប្រសើរណាមានវិលាធំតនំខ្ពស់ហ្នឹងគឺដោយសារពីរអ្នកហ្នឹងគេឧបត្ថម្ភមកបានយើងមកឥឡូវហ្នឹងមានទុកខ្លះមានសុខខ្លះហ្នឹងមកពីមកតាំងពីអ្នកហ្នឹងមកជាតិហ្នឹងក៏ដោយសារពីរអ្នកហ្នឹងគេឧបត្ថម្ភមកទៅមុខទៀតក៏ពីរអ្នកហ្នឹងគេទៅតាមយើងជានិច្ច
chẳng bàn là thma thọp bởi chịa thăm mà nụ mà nẹ cao ớt mọc miên phá đầy buôn phá buôn cực này bà sẽ trái miên phá đầy buôn bà bổ rõ miên phá buôn buôn tụi bây chỉ dương thái đầy con cả nà ta smọc phí nẹ đầy phá buôn cả nà mạch bà đầy con ta miên phá buôn buôn phá buôn buôn nè phá buôn tì mũi cứ trọp xâm bạc phá buôn tì phí cứ prey phá buôn con chào bỏ dương phá buôn tì bấy cứ bón phá buôn tì buôn cứ bạc pon tại đây và pon pi khang đám trọp sầm bát nâng và pon con đây dương nè kê nâu và can moam dương nâu và can moam nâu bằng khnề ban nâu và say khnề ban rôm sọc rôm tóc nâu pe tả lời nè thế từ na ai từ chỉ mùi khnề ban rôm sọc tóc chỉ mùi khnề ban tái cõi pe để asa sa pa sa sa khan pram nâng về phật luật từ nè đôi chỉ nẹt mà đai cầm mau ngày nè đôi chỉ nẹt mà đai đôi chỉ đôi ngày nắng đây và pon pi khang đám nâng kê ở từ tàn thì trọp sầm bát muối xoa mây mùi nè con của con đi mùi ọt ai từ tam quạt bàn thì quạt tâu tay mà nẹ quạt cột nhau nè bà cài nát dương bà chun quạt nè nòm lâu quạt tạo đo ti bà cha ti bà chọc của nó dương trở lọc một quanh ọc hời nẹ đầy tư cứ tâu tay mà nẹ quạt trọp sầm bắt đầy quạt thlọp miên thlọp sầm xong lôi cạc bạc cạc răng prai nhô si li say đầy bôn mò bôn ná có trâu bọc bong châu thằng ọc dương sắc thần nạ tu nửa ti à quay để thlọp miên bì môn mau có trâu lẹt bong châu thằng ọc con bọc xây để xả lãnh xa đôi chỉ vất xả lãnh xa đôi cây hôm nay có trâu lẹt bằng châu tầm ốc tư tay mà nẹ quạt cột tư tay mà nẹ quạt cột văn tay tư mà nẹ quạt nâng miên pi nẹ nó bộ đây bộ con kháng cao ấy nó cứ bọn nâng bạp nâng tư tàm pi nẹ nâng cây tư tàm chỉ nịch bọn môi bạp môi cậu xò môi ạc của xò môi bờ xanh chỉ không miên cậu xò chùm trên không miên ạc của xò xò có dương bào xanh chỉ dương miên tay cổ xó dương mau sọc hoặc đại trẻ chụp tục tay miên sạch nam mau cổ xó là sọc đây nhau cao ớt mau trâu tầm miên sọc lạc tục lạc lì lòm khỉ mau bị ổ bạc này sai chỉ hết để sạch lộn nụ sần xóm bị ở tay tại dọc mộc tử tùl phòl bạch bọn này bị môn sần xóm rương là ổ lạc rương tục lạc rương ạc rọc lạc bàn dương trâu mà sao nó ở lâu ní sọc lạc tục lạc sọc lạc tục lạc lì lòm khỉ ngay lạc của sao tơ ngay lạc của tập này tơ ngay lạc của sở bay chất tơ ngay lạc của cao tục tơ ngay lạc của chuộc chung tơ ngay lạc của bọt bạc tử nè mốt bị hai dương sẵn xong bị môn máu miên ạc rọc lạc miên là ọc lạc đại thma thọp thạp bênh mùi chỉ vất ở bọc mà nụ xong bây giờ thma bạc thna bù mà chỉ vất nâng còn mến bù tăng bị khmê nhà dụng đọc bì cho nam mà hô đó lâu nếp bẹc cả đa chỉ vất nâng ồ thạp bẹc cả đa cho ồ lâu bàn chất sạch sắp dòng chất ơn sạp mà nụ ồ nè nâng bẹc cả đa chỉ vất hai nê hay bạc thna tổ mộc tiết nâng có bù bênh mùi chỉ vất nâng mến thôi là ồ cực cả nạ chất tê mà thọp bởi chạy bố khuôn ấy đăng khuôn ấy không prang sẵn xong sẽ đây là o bọn nâng có đau có men tha là o cực đọc đầy men là o cực khả nạ chật đầy chẳng bàn mà phải chạy ta sát lộp tưởng o tuộc bây chứ sẵn xong sẽ đây là o dạng mạch có khuyên sát lộp nà thua là o bênh mùi chỉ vật bàn bà miền bê na mùi trâu tự kết rương à cọc tô mà nó chất cao miền khả nạ nà mùi hai sát lộp tưởng o có khuyên sát nà bổ bất à cọc
bay môi chỉ vật đây tuột bay chia bọc cô năng chỉ trao lui chọn plon cấp kênh của anh mà ngay đã thủ đã mong đã lọp đã niêng ở đây châu vật bay mà chỉ vật còn men thắc kê thừa cọt lâu này miền pê nam mũi cọt nặng khơi dịch đây là o mà đo rứ cọt quạt lui kê mau plon kê mau chọn kê mau cấp kênh của anh kê mau cọt do mà chỉnh trăm mai chỉnh trăm áo cái nhé bọc cọt chỉnh trăm con của con bọc cọt à năng hát chia dịch đây là o cái nhé tuột cọt chỉ trao còn miền pê khắc cọt nới tá thôi sẽ đây là bàn môi khẩn nặng chật mà đây chẳng hết bàn chỉ dương cao màu miền sọc là tục là lì lòng khi màu bị dương ớt thưa là tại mà kháng rồi có ớt thưa tái sẽ đây là cọc mà kháng tìm dương thưa là cọc là bên môi chỉ vật ở bọn mà đúng bàn chỉ dương cao màu chiếc năng miền sọc là miền tục là lì lòng khi còn là thà nẹ khlát sọc cho đàn chuyện tục ớt sâu chạy chuộc tục sâu miền bánh hà cua xa mà sâu chư cho đàn nà rương cọc sọt ọt lũng ba ai gồm sâu miên đôi nhôm xe rình chân tẹt thông tần nông của bố nà miên thôn thiên trọc xâm bát miên côn của cọp đôi thoa chết của rốt bẹt xâm bẹt và xong đôi tam tần lông thoa chân đôi xa ấy đôi xa ổ bạc đi xa dương sần xong vì môn môi chỉ hết cư sạc đầy lõ nó bàn tràn nà bàn chỉ bạc chỉ bọn ní dương tần tuôn phó chỉ sọc tràn chuyển tục chân đầm bay ở trong tần mốc tiết tần tuôn phó chỉ sọc nâng tràn chuyển tục đôi bạc chỉ bọn nâng và to là dương sần xong hết vì bạc chỉ bọn nâng cư sạc đầy lõ nâng ở bàn tràn chuyển sạc đầy lõ vì bố của bốt sạc ná mà thọp bởi chạy thả tay tạ chỉ hết bạc chỉ bọn chỉ phó bạc chỉ bọn ní chỉ hết ở nà cốt chỉ phó miền nay thần nhôm thưa cá khai môn vô bạc khai vì khai môn vô mà chạy khai nít thưa ca khai nít tục lôi khai đại thưa ca khai nâng chạy khai cao mùi tiền nhôm ban một cao chiếm một nô nâu ở lâu nít pro nhôm thưa bọn bị môn mau vô mà bà ở lâu nít nhôm thưa bọn ở lâu nít tốc bà ở nâu bê khẳng một tiền à nà cốt chiếc mùi tiền nè chân dương cua băng sần xong sẽ gây lõi bàn trà bọn quay cho mở ương dương nít mà sẵn vệ nà bê khla tê bị đọc nằm môn nà bị thi bòn sập cái mau châu luôn bòn sập cứ mà nẹt mau đòi phiệp nghiêm ngặt mau đòi sòng về nà nẹt là mau tập nè chẳng liên nhận luôn tục bay chim mình trâu chỉ nhiệt cả đôi và bằng hai sẽ cái đây tục thạch châu luôn rồi lệ tục tôi mình trâu chỉ bon chỉ bón cả mau tập nè chẳng liên nhận luôn và nà chụp mà chặt sập từ tập nè chẳng liên nhận luôn ao thao khnê xua sọc xua tục ấy nà mau sâu thọ chậm ra mê ta thọ đòn khnì bon sập bị môn nó nhôm mà phải chịu bỏ nhiệt nhôm đôi nhôm say ấy sập lọt tròn cặp rồi bị môn bon sập cứ cái sâu thọ là hốt bỏ đâm bay cầm đo không đồng bon sập này bỏ nẹt chết sâu thọ bắt cả sâu thọ bắt nẹt chết sâu thọ thọ mà ra cả sâu thọ tới là hốt sâu thọ đang chỉ bị sách tay lẹ thọ đôi miền nẹt sâu chặt sâu là hốt sâu bị nê sâu bị nô ạ này chăng tóc khang niêm mà rupang tóc khang niêm mà rupang này chăng niêm mà rupang anata sốt nong rụp riêng cai ở ca đã san sập pi này đầm bay ở bị cha rồi nay chụp con tua khôn này đó là cha sập nè con à cao tục năng lư sâu thả rụp dương rụp kê sát ở bên chôm ta đau tục bay bạc quạt pra này đi tâu với chỉ rương thom mà đá tầng dương tầng kê tóc quạt rồi sai sẽ gây tục năng khla pan đó là bon sập và lớn mình chẳng thể bị đập cho nằm môn xế đập cho nằm một cầu nếp xế mà tê mà phay cho nằm nó bị phía cơn khóc nề đập cho nằm môn rương xế đập cho nằm cầu nếp rương xế đập cho nằm cầu nếp bọn sọc bê khá xá có miên khá nông bọn sọc bía có miên khá nông bọn sọc tớ tê cả lệnh khá hồi xua thả mấy trăm bạch một phạc đọc bọn sọc hay nâu phạc tiết nâu lên là bay anh tiết bọn năng bọn kì mau ao dương sổng quê rồng lê sẽ đây tốc mà cha sọc châu ruông rồng lê tốc châu ruông bị cha rồi nè bố bị thi bọn tiền ốc nông và sạc sạc không biết bọn na để châu ruông bạn bọn cháu đốt bọn sọc để lược lên tại thông mà tiên chân lược lên tại cả thân là tiên chân bỏ vì chỉ tiên bị xét miền lại cả nặng bị xét bọn này cao bị tiên ốc nâng mau cự bọn sọc nên dương châu ruông bạn bọn cháu nè bọn bàn đâu tròn nè tròn dương mau châu đòi bọn sọc liêm dương sẵn quay tích bọn bàn tích sẵn quay cháu bọn bàn cháu bọn sọc ban ở trong dương sổng quê mà châu ruộng bọn sọc nó cứ dương mau sổng quê vì cha là na thằng ngày nè lục dây kim màu cho sai anh rồi con anh rồi mày anh rồi bọn con anh rồi luôn anh mẹ thai chân dương của mát luôn dương đấy ao dương cất vì cha này chăng ngày nâng co cho ngày sai anh rồi có bọn con anh buộc chỉ vật đi ở tiền thế anh mình cua thuê và hai lần thua đường à cọ thế tao sầm sầm sẽ đây là khơi sẽ đây sập nâng mình tiền chẳng hơi dạng nào mình việc công tại pro tại than mà đo luôn anh chẳng anh trâu không bằng chậm ra sẽ đây là bạn cho anh to từ một tiền mau nâng sầm quay chẳng pan là lâu miên chẳng này nè bon shop chẳng sờ bay chiêng bon rum phun thì anh na trâu phật phật tàu anh na là bay tàu anh na rom rom tàu anh na chieng chieng tàu anh na cà tê tiền lên si cu nâng tàu nè sao cho hô và chiêu tàu chỉ riêng thom mà đã hay riêng thằng ông nâng vừa men chỉ nhanh đo mà chặt sọc nè chôn cá phật
tấu sờ văng tô tôn tóc bao treo bao chan bao chăn lục toát tay quay cùng nát quay cặp chặt cái này không còn sọc nữa còn miến mà lọt chuột nè lục con là tê bao cào cái này tới lục cái này quay cái này bình vong đang tấu còn nè vui ót chìm ra ấn vui ót chìm ra nè trong bờ sân chỉ dương chạy của can cô ca chặt bồ đà để cọt đắc non thưa môi tùm liêm tùm lọt mai dương lõ lõ nát nhung nè ma sờ lanh đó chẳng ban ma tàu sọc kia ở rồi tề chọn lâu cùng răng vấp và thoa đây giờ thoa bao dương này sầm rạp con trao dương chuẩn non cày đi bị pro mơ tới chiết dương người can đập lẽ hơi nè ở đây giờ thoa vấp và thoa và bay này bao dương can tại đòn đạp tờ hơi hay bờ nẹt nè miên chấm này tạch mà nẹt đang miên chấm này tạch tôi non khôn hay non nơi rốt tờ rồi sọc riêng khôn ắt chui nè sọc tề bao dương đang ắt bàn tề mơ ở đây thì thoa và thoa bao dương nhôm dương sặc sà lo nặng quan để dương ấp châu chất và can do à quay để chia là bao dương đôi chia tầm niêm tầm lọt mai dây mình chăng ạ năng miên tầm niêm tầm lọt lo cho ra nặng non bị thi không ai dương mệt tập bị thi bon sọt thì quan bị thi bon sọt năng mai này dây pi tầm niêm tầm lọt chặt bồ đàn chọn mạnh tịch chọn nhiệt nhôm sợ chặt chưa là thoải nhôm đăng á và đặt ma sặc sà cày nick ma cần là sặc sà sai chiều tôi cứ đăng chặt pi môn bon sọt lẽ cả nặng tầm niêm tầm lọt không ai dương nẹ mà châu luôn bon sọt căn thu căn tiền căn co căn chê căn nôm mà nẹ na căn nôm nẹ na căn chê nẹ na căn co căn co nẹ na căn thu nẹ na căn tiền nẹ na căn phê sự chẹt bờ mau châu rùm bòn sập căn mau cục khnì mà bòn cua sa rùi pì bòn cua sa phù sa mà kí khnì na mà đục bị mòn chân có ọt khoa thu đốt nông cam vị thi nó có ọt khoa tiền đốt nông cam vị thi nó có ọt khoa cả nát xó có ọt khoa phê sự chẹt lố có ọt khoa chui khnì sang cả hạ năng sống cục khnề can tới chui khnề cục khnề lâu nãy dương can tới lôi màu nè với tầm nơ bằng plek với đai chia tầm niêm là ở bị mòn chảo môi tiết đôi tham vậy mình chẳng máu cứ máu sống về nè ao thao xua sọc xua tục ấy mà chạy nè công miên sẽ đây tục lang phê rương năng phi chỉ rương nè thom mà ta chỉ sầm mai lại cả nặng thò chỉ thò bao dương cục khnề đôi khnề rằng ngày năng nè ngày cao nhom có đôi nè chẳng lại công cao tục lang phê mau nỉ dây luông lôm ta ơi mà chặt sọc năng rồng lé nơi sực đây tụng năng khạc thu trung khạc năng à hãy sâu thò là hốt bị dục tôi plu tôi dục mà thơ pi dục sâu tầm pi dục nè sâu thò đầm bay cầm đo không bận sọc nè mình men phật ra cầm đo bận sọc thì thấy bởi dưỡng trâu tùm liêm tùm lọt không ai dương lọ lọ hãy ọt sâu miên say miên pre này thì không ai dương bị mồn cứ hình chơi ta chặt dây hình chăng lại lọ nè nè lục dây lục ta quạt nè là xa sờ đọc sờ cầm bay nâng mau nông tè nâng pin tè chẳng mau chun phê sự chẹt quạt chun bài tận nông chậm này quạt đầm bay chia pon nhân để thị sầm rạp từ một tiệt ban của sờ luôn ai phong ban của sờ đòn nè sập nông phong nè môn của sòng mau thưa cầm pin sực đây là o chỉ mui của sòng nè nè chỉ mui lục nè trong sờ nè vậy nhé nâng tầm liêm tầm lọt mai dừa miên tầm liêm tầm lọt là o chả nè và để dưỡng trăng lẹt bằng ở tia ho tháp bị thi đồng hai sọc chân kềm miên tầm liêm tầm lọt không bọn sọc nâng ở cha có đặc non thưa bị thi cháu nạc miên tăng bị do prạc để cót là bỏ ấy để cót sả lanh chiên kê ở tia ho thả nẹ mà đai sả lanh ấy chiên kê sả lanh là bỏ na chiên kê do là bỏ nâng do tỏ đặn nâng chọc luôn còn bờ tha sả lanh cả vớt do cả vớt nâng tỏ đặn đọc nông mọt bờ sả lanh xe có do xe có nâng tỏ đặn đọc nông mọt nâng bị thi mùi tử hay xua tỏ hết ấy bờ mà nước sạp bởi do xe co cho ta đạn nông mọt nâng thử ấy do cả vớt cho ta đạn nông mọt nâng thế à là bọt na để quạt căn tay sả lanh do là bọt nâng do ta đạn ao dương nẹ nâu rô nê khơi mà đạn ao nẹ sạp tê đạn ao dương nẹ nâu rô nâng bị cha là na ta ao nọ mạng quạt sả lanh là bọt nâng đo thân nặng kỳ do ta đạn nông mọt ấy quạt nâu ta ọt đăng lư ọt đăng ta kỳ do đạn nông mọt phong do từng bàn phong à nâng quạt sả lanh chiên kê hay kỳ đạn đo mọt ấy quạt nâu ta do từng bàn cho anh nhé anh đâu rồi nên ta anh trâu huông hay ấy bà công ta đang sạp tới là bọt đây chỉ ti sả lanh nâng kỳ đạn đo mọt hay do từng bàn khởi nhé tùm liêm tùm lọp lo cho ra nặng đầm bây giờ dương đạn đâu rồi nên bị cha rồi nè đằng hai từ p đằng hai nâng miên bài bài liệt miền sẩn đong sâu pleang miền prai rụp miền ấy cho hơn bị thi sẩn đong sâu pleang nè kỳ tròn bị khóa mà nè buộc một lường nó màu mà chụp sọc nó màu mà ấy sẩn nè buộc một lường nó và buộc hồ tôi ọt sạc quỳnh nè miền thì sấy nâng chẳng là hồ nè tròn khóa mà bị nè buộc một lường mà chụp sọc nó giọt này ấy ta tròn đầm bay ấy bê khá dương chè thật thuốc và dương ọt dùng đầm bay ao dương nè nâu rôn đi cất tiệt cất tao nẹt sập không mà chui sập nè nè cặp bông từ tiên cho bạn nẹt lâu rồi nâng môn nâng cao du nâng chập đối từ nẹt nó không mà chui nâng chân nè công ta nâng sập đối thì họ cái bài sai ở li rót ri prong priết lơ bờ thoa rồi ni tam plau hai nâng ngày dương khá dương ọt dối dương bài đòn lôi nó tiệt
tam bắt tới cái bài tập liệt thì sao mày làm liệt chỉ môi nằm cà sọ là miền cà tới cái liệt nằm cà hay đừng liệt là lâu dương đặt đòn lôi đi bài phần đặt tại đặt chập tam là thôn thiên là quay để dương miền phần nào quay để ở bây giờ nó mang trong ngoài thôi thì vừa nón tập hạt phần bây giờ tập mình bài trăm tập liệt trăm tập cà năng tư bay nè hay bài tập bay ấy bài sai rót ri prong pit lơ bờ thò rồi nên nó ao dương cất tiệt dương đã lâu luôn nó kéo dương cất là hốt là mau bon nó cứ mau trâu cất bị cha na chỉ này bị cha na tao bỏ liệt năng sai rót ri prong pit lơ bờ thò rồi nên kéo dương bị cha là na đó à cà rạ thằng sang sập tí ắt thể mẹ mang cài dây cây sa lô miền đẹp hà tam tam tại chào mang sang đà rô ắt thể mình trắng hả nè cây sa sọ lô miền rôm đẹp hà cả chợ tam tam mình tại chào bay mang sang sạch hà rô sờ say ắt thể trắng ao bị cha là na rụp sạch bay sờ say trắng sọ bỏ dương chỉ ti sờ lạnh nè cà bờ sập tao hai chào ruột ơi prong pit lơ bờ thò rồi nè đốt liệt để cái bài chăng ngày nâng cao nó nồng bánh chảo sạch chảo chăng nồng bánh sạp pin bánh tơ cao nó có phong chám tơ chảo sạch chảo chăng nó có phong chám nó tiệt sạp pin có phong chám tơ cao nó có pot chảo sạch chảo chăng nó có pot tiệt sạp pin có pot tơ cao nó xiêm riết chảo sạch chảo chăng nó xiêm riết nó tiệt bỏ nè sạp pin xiêm riết tơ cao nằm đây căng chảo sạch chảo chăng nằm đây căng tiệt chăng tì na có miên cả lại đồng còn sập dữ chảo sạch sạch sờ sạch chăng nằm cột chít rót ri prong pit lơ bờ thò rồi nè đôi li để cái bài nằng chăng cái nhé nè cái thơ đầm bay ở dương bị chán nà ហោពិធីប្រែរូបពេលបូជាសពហ្នឹងអាចារ្យយកគីហ្នឹងគាត់យកចបបណាយកមកគូសវាលើឆ្អឹងហើយនឹងខ្ញុំហ្នឹងលេលំចូលគ្នាមកមានក្បាលមានខ្លួនមានដៃមានជើងមកហើយគាត់សួរគាត់មានភ្នែកមានមាត់មានមុខមកហើយគាត់សួរយើងកូនចៅនៅឈរក្បែរហ្នឹងតើសួរទាំងអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលរូបដែលគាត់គូហ្នឹងដូចរូបអ្នកស្លាប់ទេហើយយើងតើអត់ដូចទេបើដូចយ៉ាងម៉េចមិនគ្មានសាច់គ្មានឈាមណាអត់ដូចមុខម៉ែទេតើអត់ដូចទេ គាត់សួរអស់វិរៈ2ដងផងបីដងផងតើដូចយាយអត់យើងថាអត់ដូចទេគាត់ចាប់ប្រើពយលភ្លាមពេលហ្នឹងគាត់ពយលថាម៉េចថាកាលបើយើងអសាសកបសាសកខណ្ឌ5ខ្យល់ដកដង្ហើមចេញចូលនេះខណ្ឌ5ហ្នឹងវាផុតរលត់ទៅហើយណាខ្យល់ដកដង្ហើមហ្នឹងវាផុតរលត់ទៅហើយខណ្ឌហ្នឹងវារត់ចោលរូបហើយគឺចប់ហើយកុំយំសោកសឹកសួលអ៊ូលអាក់ណារូបចាស់នេះវាផុតរលត់ទៅហើយរូបថ្មីបានចាប់កំណើតទៀតហើយកុំទួញសោកស្រាយសំណោះអាឡោះអាឡៃនឹងរ
dương ở rốt đội rụt đào mình bàn tê tụng bay chia nè nô miên chìm nên phân và sắp khang cung viên giang mấy cọt ai đôi rụt đào bàn tê chẳng còn sai dùng sai rụt chặt tàu sai rụt chặt để dương bàn mau nít mau để sạp bón chẳng tàu sai pê về lý sầm rập từ một tiết đôi tham thọ về chẹt thà chỉ vất rồi bao dương để cao mộng nít đôi chỉ pre hạ tật nè để tự cao đôi pre hạ tật tự đừng rẻ ai dây tá đôi pre hạ tật để riếp đừng lệch từ quanh hàng vừa rẻ riếp tần lệch từ quanh nhà vân tay cầm ao vừa lệch hai ót bàn rẻ mau mà đòn tiền tàu cất bị cha na than lệch từ hai thơ mách ở bàn rẻ mau thay mà đòn tiền cầm ao lệch hai lệch là hôn dây dây nè thằng cao một chú chú ai ngày nay tê ót men tê bon giờ bay tê ngày đang bon cao tốc chẳng tê tam là biết cao tốc ao dương chết bị cha rằng na không đồng nào chỉ vật bao dương này cầm ao vừa rẻ mau hai vừa lệch từ quanh cầm ao lệch là hôn miền này thạp bàn mau mà nô hai sạp pi mà nô cầm ao ót bàn mau mà nô thằng tiền bộ dương cục này bà tư sầm bạc ê cầm tạm bà rong mà sọc sọc bồn cực rè nè biên nó về một nghi thế chân dương rẻ xa sầm bạc mà nốt bụi mà nốt nê ở bàn câu viên bà sao ở đây bì bộ tê và đa cả tâu bì mà nốt bàn mong mà nốt tiết cả tâu bì mà nốt nập biên cả tâu bì mà nốt bè hát miên trạc đăng nó than xua thế hay à cả tôi bì mộc bì khói rốt tre rồi ngay nê cả tâu bì mà nốt chân dương rẻ xa bụi mà nốt nê ở bàn đồng bây sần xong sẽ cây lõ nó ở bàn chờ còn ao bị bắt chẳng dương cua quạt bay không bằng sản phẩm con đầm lầy này sẽ đây lọ miền pê về lì trời cất bị cha na tập pê về lì chỉ vật bao dương khay na đôi bà hai mai mai dây dây nằm một ạt mai dương khay men ten hơi kĩ men ten hơi riết tận đường lệch hơi rồi ngày nè po na về nâu păm păm hơi na băng đầm đông khạc băng đầm thau khạc hơi về nâu plư đấy bà plư mỏ mỏ mới chết đường lệch chẳng dương thấu cất chết lệch năng dương bị cha na tại anh kĩ năng kĩ nâu tròn nè kia nâu tròn thế này anh bị môn mưa cháu đăng đại cháu à lâu mưa cháu mà đo các bài luôn ở đăng đại nà kì nè từ chia sập lên lử thế này mưa lên khởi nè cầm lăng cho thôi à sập bay cái thọp tờ lốm thọp tờ sáp rồi tao chỉ chui chui nhở sợ nơi vừa thọp tờ khăm ao là ó rồi tao bay bay buồn đập qua bọt băng ở xây ó à lâu chia lấy sam sập pin ảnh nhâm mót so nha chả lâu này nhâm so lằng cục pí ai chỉ kẹt nơi vừa thọp tằng coi bàn à lâu coi tờ làm mong ngớp lá cu tờ môn thì khí phong thì xanh phong ai ngủ chọc ôi chọc hay mà chụp kia xua đấy chơi dây ơi khai môn lưu xôi dạy con cái phép ta chư ta pe đây dây ấy à lâu mà chơi
nhóm chọc lấy cá tập bên ngay món kiểu slot eco lấy cá cái ta ta cặp bẹt phổ biến trong nào lui sát cho cái gì vậy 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 anh cặp bẹt phổ biến bắt đầu tôi nhảy cái nhóm cặp ba nó tụt vậy mà tiền thay vậy anh cặp ba cặp bẹt phổ biến bắt đầu quán ba sách ba chỉ con nhóm mình coi giặt bán này ngược lăng trong là lẽ này vậy vậy mà tiền thay cặp ba chỉ con chưa cặp ba bắt đầu quán ba sách mình nhóm này bìa mày bán này chú gì anh cao so ở cái nhé mà nẹt cái thay chưa nô mà nẹt cái thay chưa đi à chưa cục bạc vàng nâng hái đại kỳ ao sảnh nhà dưỡng ta kỳ kỳ to thay có bề mặt toàn thầu thay được ban đăng người ta nè chân dương tao xoay như rock sẽ đây là hãy tham gia sảnh quay ta miền bắc khắc quan dây chân hái quạt thả khi ông mà cho nam nâng ọt ban tao vót sao buổi chưa cho là hôn ọt ban tao sắp thọ ọt ban tao vót anh kê tê khi ông buổi chưa nè tham gia sảnh quay chắc lưu biện nâng mấy bạn tha sảnh quay nâu trong đại tha quạt chư căn tại kháng bay chỉ còn dây tại ngày vọt tới mình quạt căn tại chư bay chỉ quạt thả ắt bàn tới vọt thôi sẽ đây lọ nè à căn tại chư nó miền đây tại căn tại kia ấy bay chỉ quạt căn dây tại căn tại ngày vọt tới mình ngày lột ngày sẽ đây lọ tới mình dương tẩu vô tại căn tại chư căn tại kia sẽ đây sát căn tại hồ sẽ đây lọ mẹ này dây căn tại chư căn tại si tại hồ sẽ đây lọ căn tại chư căn tại si tại hồ vọt mẹ căn tại chư căn tại ngày vọt thì ắt đi hay mà pe chư can là ngay vót ăn cao lâu cầm lăng đôi cầm lăng tấu à đó là pe trong cầu hay ắt say rồi sẽ cây lọ tiết ắt miền tì bằng từ một tì tì na nhiệt nhóm hay hôm nay dương men bệnh nhẹ tì xa tì cong chạy phong bị hôm nay là vô lơ đương ro là sắp xa điên sâu say rồi chấm này quay cả đa sờ bay nâng cu sờ co phe gì sờ ba mày bật sờ bay không ca bọc co một rồi bò chấm luôn chui đôi chỉ chăm chỉ vẫn đó là pe bạch chăm mà quay chỉ riêng quay trong cầu nè sân xong trọt màu bàn hơi chả hơi nâng ọt miên nắc khơi rương bông của sao thiệt tao chỉ bảo tục sở nạng môi thà trọt anh không răng rò mà bênh môi chỉ vật hơi anh chỉ vật anh rồi sao tạch nà chẳng anh cụ đau sạp bài ọt chật nè vừa tao chạy hay mến nà lược lên tà mai mai dương chia sở tay tê vật và thò bà bây này đang chọn dương chọp ọt đau tao nà cơ bọn này xâm rạp bổ rọc bổ rọc xâm rạp ta vinh mà mình dây ta nà tê nà dương kết tâu nâng ơi nè bởi ta nấu sọc sải ta học sập chặt sập quạt hay dây nâng cạ còn khẹt cạn đầy kia ta quạt hơi phần bên nẹt nấu tì còng đi à dụ chặt hơi còn nấu club bà bia bòn đây nè sờ bay chỉ vật anh trong cao anh thấu sờ bay tới chỉ ót nấc khơi ta cha hơi xoay rọc sực đây lọ tới chỉ cất ta sờ bay không bắt chở bằng đi nè hay gặp họp nè mà thọp bị chẹt thành nẹt sọc sải bị khmer tru có đắt lọp có đắt sầm nhanh có bóng sạch có sầm lấp sờ có sống ra có phật đó là chặt tấu khmer bon có thứ ba có thứ chặt tấu học sập chặt sấp được mai dây mình đang là căn đại này chầu vọt ai chặt đắt đại này từ vọt lên rúi côn cái môn lộ mà sâu thỏi sập tiệt mẹ nói nhom chả chặt sọc dài đào lên rúi côn cái môn lộ mà sâu thỏi sập tiệt hào ta sâu cao quả đà sâu bạn bè nẹt nồng bánh pê quạt chặt đào lên nhủ bỏ áp bị khmer là vô lương rò xí vây cả đá là vô lương bỏ con câu là vô lương rò xí đó là chặt tay tao đôi mai dây mình chẳng chỉ vật anh trong cầu anh thử sập mai rồi chặt đào lên nhủ mềm câu cái môn lộ mà sâu thôi sập tê cái khmer pê lấy cái là vô đôi âu chẳng đẻ cao âu nâu cầm lắng là vô chẳng đào câu nâu cầm lắng câu là vô chẳng chẳng ở miền pê mà môn lộ sâu thôi sập thì ở sầm nang sao bà ban ta muốn chơi dây bay buồn nẹt bị vọt của cột vọt xong có sao lại mong quay về cho con chạm mưa đòn ngày nè đòn ngày gặp nhom phong dây ta cái nhé ở sầm nang hay sầm quê chỉ vật bò dương để ban mau mà nục nè nè từ sáu hai phía dương ban chưa mà nục nè ban để sạp bon của sao nhiều mai nẹt khla mưa ở khơi bon đằng bạc nè mấy bàn thà ở khơi lộ tê thả nhôm ban rụp là o ban mộc mọt xâm rộng bênh lẹ cả nạng miên câu là o miên tẹt thông từ nông bùa rô si chạy chạy thật đọc lao năng đau xa tế bọn cửa xoay trông trề nẹ khla thả tê lục rù mẹn đời xa bọn tê đời xa con cả nạp răng đời xa nhôm cả nạp răng ba vỉa miên đời xa thu răng hai bộ bạch bọn năng bởi dương ọt răng ọt miên tê bạn là complex thành nẹt đầu tây tiết kịp răng đôi dương trong tay hổ tập đây chúng ban qua mấy ban mình miên kế con kế mà nông đôi dương đà bạn mấy bạn nẹt tầng ong nâng tầng cao không tầng cao khó bị khné nẹt clac cao không tầng cao nẹt rơi sầm rám nẹt clac cao không tầng cao nẹt sai chân là bọt ai cao dương cao máu việt đây salon đây buộc nhom một mở xoay sầm hỏi bạn hay dương phần nặng bọn của sò dương phần nặng bàn màu phần nặng nẹt clac tiết cao máu cao này dụ rọt trái cao nổ bạn này dụ rọt trái cao tê rọt trái rọt trái rọt lịch hai tờ cá anh lũ rọt lịch hai tờ cá sầm mai chực cao mà quan cửa xuống con cá sát tháp ban rọt ai cửa chân
con ốc nhà con này dỗ rộn trấy con ốc nhà con ai cho đóng cả hạp ở đây nhạc miền một mọt nẹ khắc cao mọi chỉ con này dỗ rộn trấy nẹ khắc cao mọi chỉ con bạn này dỗ rộn trấy nẹ khắc cao mọi chỉ con tê sở rộn trấy rộn trấy nẹ khắc cao mọi chỉ con ốc nhà nẹ khắc cao mọi chỉ con ai cho đóng nẹ khắc cao mọi chỉ con nẹ rừng sầm rám nẹ khắc cao mọi chỉ con nẹ xong tiền kê nẹ khắc cao mọi nẹ chỉ con cả sẽ có cọp sọt ọt lộng bạc hay à cao không tập con khóc khóc nia hay rúp ọt đôi kia tiền nẹt clắc màu nẹt clắc sò nẹt clắc lò nẹt clắc à cọ nẹt clắc bênh lẹ cả nát quạ quan chỉ riêng bị cá nẹt clắc mình bênh lẹ cả nát quạ quan chỉ riêng bị cá nè nẹt clắc bênh lẹ cả nát rụ sầm bạt máu sạt sò phẳng và bênh lẹ cả nát mấy bạn miên nẹt màu miên nẹt sò miên nẹt bênh lẹ cả nát miên nẹt mình bênh lẹ cả nát miên nẹt cao màu cọ nẹt cao màu miên nẹt cao màu lủng ngung nẹt cao màu chết mấy bạn ao với chết chết đôi kia mấy bạn ao lò lò đôi kia mấy bạn ao cao nong cô nẹt miên đôi kia tao mấy trăm bảy tao cao nong tao cọ sọt clắc miên clắc cái này khóc khóc kia chứ thả màu bị hai dương sần sầm màu nó vừa ọt đôi kia sần sầm bàn phần ná cái đại dương tao cái này phần nắng mình và bạn vô lớp bài chữ bon dương riêng miên chấm nét trăm phần ná càng nghe dương bàn trăm cầm rắt phần chấm nét đằng bao dương đằng dương prao chấm nét dương bàn phần ná lôi bàn màu phần nắng ọt ai lơ pi chấm nét bao dương ọt ai lơ pi sầm mặt tập hiệp dương nè dương cao ớt màu khóc khóc kia rồi sạp pui thì dương sần sầm màu bàn phần nắng bàn dương tao một prao phần nắng đài chẳng bon bạc công bạch từ mưa than nó ruộng than bay để na mưa ớt khơi mưa từ mà nó không nhung nè mơ tầm mình hồ ngay dương do cái tệ mau bị cha na tần tách dương khơi bọn bạc toàn này nấu nồng mộc dương ắt chạm bạch tầm mơ này sai thế ban dương ắt đây do pe với liêm một kết bị cha na trong chấm nội ở này mà lò hái ban thì sạt lô thằng ó nè mình sau chưa bọn mình sau chưa bạc ấy bộ phật sát na khóc bị sát na là tề miên hết bao cho bạc lọt nát nhau bờ sân chi mình miên hết bao cho bạc lọt mà ắt sọc chặt tròn nấu bộ bạc về từ nay chẳng tê sạt do bộ phật câu đó vì sao bài chặt chiêng là vậy nó mau bị tham căn từ riêng tao căn từ vô tha ảo quát rồi bắt vào phút miên đầm lầy nè mùi mắt miên đầm lầy nè hao chưa lơ bon lơ ba bật vào các bàn sọc chặt tròn vào bạc về từ nia bạch chế bon này là bia pro nâu bọc sóng vào bạc về từ nia nè mình xua thế ba này dây bị ca sập bài ca ai ri ri plơn plơn cứ bắt trâu tầng ốc sập bài plâu ấy có ọt mà này hao ta sập bài chọt chập bẹt thôi ấy cái này đang bị trôi chìm lắng cứ bắt tầng ốc nè thò về đây bắt tầng ốc còn tay sẽ khà bắt pi roi mà pay bằng pal dương cật mà pi roi mà pay bằng pal năng sẽ khà bắt thông thông nộp bài tôi từ tiệt nè nâng à nâng bị khổ dương cật tài dương thưa ca không có xuống ông ta sẽ khà ban mũi vì nay cái đạo dương trăm tập bay nè rứa cả trăm tập buôn dạng trao nó ha nè trăm khoi nè còn là chờ nó ha không có xuống khà ban mũi thấm tập bay buôn phải ăn còn nâng dương tôi ta anh và bạn thơ tam nè nâng à và bạn nè cho tùm rom lố pi roi mà phay bằng pal cho luôn dương cận mới mềm thò mà ra thế pi roi mà phay bằng pal khỏi nạp phải nhặt ham mình ôi thôi này thôi nó không pi roi mà phay bằng pal kho pi roi mà phay bằng pal sẽ khá bọt ấy à nắng thông đâu bay tôi tiền nè khỏi là sao lứ nó ọt bàn phong nâng lột sòng ọt mình từ rương ấy sập bài chật mà sợi hẹ hẹ hù cật cầm tới cả ọt bàn khỏi là lược đây lược chương khóc cật cầm cả ọt bàn đôi sập bút không nọt ta hai đây bàn tròn của bạn viết từ ni vậy chăng mà nó mệt đông thơm tê tơ ca miên sở bay cả cái rì rì miên chụp chung miên bộ phôn miên con nó chỉ lẹ cả nạ thơm mà chít mạch ban mà thua bạc luôn chẳng thạp bạc chế bọn này sọc chật lùng bạc chẳng chẳng sọc chật lùng bạc bước mình chẳng chụp sẽ cái đây sọc đôi để dương chụp rõ ngay đi tê dương chụp rõ ngay nên nhôm thạ sọc văn thơm thạ đôi mình sọc tê tôi nẹ khạc miên trò có mến sọc tầng ọc này luôn anh trai với một cục cho ta ơi cái cháy tục nàng lôi cái cháy lên tiên anh cao kê một cháy ấy kê mồm vó đó anh tập tia kê với anh vó kê với anh nó tục ấy tục bụt trò chuôn cao tất bàn trọp nó gồm hiên trai mà hiên thư bọn mình hiên chỉnh trăm khốn chào chọc chào phần nó tục bụt trọp này chuôn cao miên con thập bàn sóc câu nó vừa lọ à căn ta lọ căn là tục à con căn là lọ khắng xà lanh căn là khắng tục căn là khắng tục thoáng ná để cuốn bờ con vừa lọ mà lăng hơi à con lọ đang hãy để tục căn là khắng chuồn cá là câu là o nó nghe về sạp tam đồng bô miên về là o nát cục đọc nát dẹp là sóc sóc về chư bao mình chư tới về sạp tàu sắt tục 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 này tục sợ bao cơ nhé sóc tục sóc tục sóc tục chẳng ai bán chi mình chọn chuột sẽ đây sóc chẳng tiền xoay như đó sẽ đây sóc tại mũi cứ e còn tạm bao mà sóc nè bắn tại prang là lâu ní về men ban tra là lâu nâng tê mà đằng cho bạn phải lộn men xong mà chăn năm này ban trắc ót đi rọp mơ là xong khai cầm rai rọp sàn chiến chăng tham ăn xong mà chăn năm mà chỉ vất tao là hốt từ đau sẽ đây vật na từ mỗi sâu mà miên panya sa ma tật thệ vô khởi trâu cả chiến na nam miên panya sa ma tật thệ đau trâu tam cần lo ở đây mẹ tem phẩm bảy cả toàn phổ phật toàn phổ thọ toàn phổ sáng cả không phổ tế đại miên phổ phật sát na nà năng cứ sẽ đây vật na bao dương á đập bay ở ruột phật chạm tục
តែបើប្រាថ្នាដូចញាតិញោមរងថ្ងៃសុំកើតទៀតហ្នឹងគឺអត់រួចផុតសេចក្តីទុកទេសុំបានប្រៃល្អសុំបានរូបល្អហ្នឹងអត់រួចទុកទេអញ្ចឹងມັນបញ្ជាក់វែងឆ្ងាយទេណាយើងមានទ្រព្យបានកើតជាមនុស្សហើយណាជួបជុំហើយយើងគួរធ្វើម៉េចយើងលះបងពេលវេលាខ្លះសម្រាប់យើងសន្សំសេចក្តីល្អហើយបងវ៉ែមករឿងយើងហ្នឹងវិញកាត់សេចក្តីទុកខ្លះណាប៉ុន្តែមើលកូនយើងឥឡូវសូវជិតទុកអីប្រមាណទេខ្ញុំណាបើពីមុនមកផងម្ដាយស្លាប់ឪព
tít bảo vây không và hai nhôm camera ấy ở hiền màu bon sọp tê bảo nè khai sẽ cái đây nó về to nè khai là hộ đọc bảo bon không máu ở hiền hộ tít khai đọc bằng năng tít nè và mình nữa lâu ở khai cho sừng đào tròn không máu nhôm bị món nó còn nằm miên nó sạp nó non phô mấy màu phải ăn to nó hộp bài hết bắt thuê bằng ôi thuê tẹo nè tham ăn đằng cái đây bị chăn cào chiên chật cào sập ba bảy chiên chật cào sập chăn bảy chiên đằng đằng cái đây nè nấu miên tùm liên tùm lọp đằng này hay à cha yoki ấy tay thả cha không mau ấy cái thơ ca con ấy bàn do cha không mau tập ca con cái ọt tê còn là đào chật tẹt ca cái kìm ao mau chật phong nè khai ở cha không mau ở cha ca xe nhà cha không mau xe chạy đặt từ thi ọt miên mau lộ lắm tên non chừng ngày ai nắng mau bị dương bị dương khó ọt miên chừng ngày ai đâu nó ngà cha đang tê cho ngà cha không mau một can ở cha phải lia có ọt to hà cha phải lia từ can ở cha không mau có ọt to ao từ chạy bật và cọt mà phải chạy thành chừng ọt to tê ọt miên chừng ngày ai sợ chừng ơn ấy nắng lâu lừa cha ọt tê chẳng bàn tham thua phải chạy thà à cha lơ lộn nên hà cha không mau có đòi cha ca có đòi cha say có đòi cứ à cha từng ọt lơ lộn nên đôi nhôm rồi cha chẳng ọt cua khai tê à cha để cua khai cha cha con ông luôn dương nè à cha bay để cua khai à cha xem tiết bỏ ăn cua khai tê à cha ấy khai để cua khai à cha tất à cha tóm là cha miền chạm chmu à cha bay nâng nát vẹt ta để con vẹt cái đấy mà phùng hiến ta cha để cua khai miền là cha bay nâng à cha yoki còn thâu khai à cha plok còn thâu khai đại quay để khai nó cứ khai cho cha bay nâng à cha tất à cha miền là cha tóm và miền chmu à cha tất là chật đi đã khăng lồng ngọn cờ ti ho tê à cha tật nâng cư à cha tật thệ à tật thệ răng tăng và can mòm ót chưa bon chưa bạp đăng côn đăng tô đăng lo đăng cọ đăng so đăng mau đăng khó đăng tao à cha tật thệ nê để cuội khả hay xua thà cha nâng nâu lơ nè nâng nâu khluôn chứ bao mẩn nô miên tật thệ vô khơn khó vô tầm mai khu miên côn âu khu miên côn vì hiên lược đại cặp sầm lập mai âu khluôn này khởi nhé cuội khả chứ con men con anh thông cả mong lan trăm cỡ là ba lần trăm hai trăm rồi nô con anh tôi cầm miền mau bị tật thế vừa vô khởi khó à nắng đợi cùi khải tay bờ cha rồi ngay đi miền là cha nó đây một đầu tục ở dương ọt thế quạt cỡ là mặt đặt non cầm mình thi thế nẹt đẹp đầu tục cứ mà nô hay mà nô kia dương này dương rồi nâu ọt miền thọ ọt rồng chắc dương đầu sẽ đầy tục ở kia ai cha tật thế tim mũi này để cùi khải vô khởi khó hay rồi ngay đi miền nẹt vừa vô ở mà nô nông vừa vóc vô vô khởi khó bột mình đo anh mai âu ổm đo anh mai miền côn âu miền côn một tí má chết tập rui bà rồng lấy dương cua cất bị chán nè nè hãy mình nuốt tập cam miền miền tập thể vô khơi bay chơi nhau ấy ở miền này là tin một con đang bàn tì tại vô khơi khó hết vừa khó nè nâng chân vô khơi tấu thua tấu vô khơi khó vừa khó họ à cha miền ở cha miền nó là cha ấy cứ à cha miền nè răng tăng xây do mẹ măng sắp thì sao mẹ măng hay nào mẹ măng kê với một đau anh được con bao chiên kê kê với thao tiếp chiên anh được không phô chiên kê anh được chạy đăng chiên kê anh được con bao chiên kê à và can ta kê với một đau anh được oh, cha à đang có cùi khai đài toàn đấy nhóm bọc cô khai chẳng cả nam miên miên nè hai non mà bọc cô đang bật bật à cọc cúc ấy à bật tiền cái gì trả chật hay miên ấy khăng chiên miên nè đang tệ tệ miên ấy khăng chiên tô sắp chật đang tệ tệ thà thọ tự tê sna đầu xìm riệp con chạm con là nắng miên khmer nè sòng tiền mà nè pin nè ở bọc bọc viên nắng ẩu nấy khơi à, mà bao cái chợ tàu chợ bị trốn nè quạt cái lây tàu khơi lố quạt đánh cồn tàu nè nè bao ấy tàu sông lố đang đập an mong sông lố nè khơi lốp đánh ao từ sông lốp ai từ sông lốp đang đập ban hay à cô nó vừa khơi lốp vừa khải vừa khóc vì mà được thòm mà đá buồn lốp nó chưa mà lốp đôi chấm lay cái nhau mà cất thà ro ngay trời mưa tới nè bậc mây mây mau vừa mưa mau lốp đôi sạt chấm lay bờ miền nhiệt nhau môn lốp từ chan tam hang ai dân vừa một nẹp mưa phong thọt phong đôi sạt chấm lay máu bị nát nhưng mà chưa được cất chẳng bao sau hiên tranh bị cọt thì thà má kìm môn từ chan hang ấy ở tới bờ nhôm chẹt lá vô mà sẽ mà bậc kia nằm cọt sau tranh này nâng à đó chẳng có mấy việc khai nè đó việc khai vì ọt hiền tao ta ọt ấy ông nhầm ọt tao tê ọ nè nâng à thầm á lưu xùm lấy gồm toàn nghĩa mơ ấy đây xùm lấy tập bố của nâu bửu
chè là vôn hướng tê xuồng chặt bọn cái từ nà phơi mồi nà tới nà thì chịu mà khang sập tù sập chịu mà khang lưu sâu sầm lên nhở ấy ta xong lốp mà ta ắt tê khi ông hiên tê âu đành mà đong pi đong bay đong tấu mày ấy anh thòm đành mà anh tọt bạch cò lỡ ta xong tích ắt bài gì nè ấy đó là mà lưu sâu sầm lên càng là kháng nghĩa cái lấy nè tao mưa âu để tham mong tọt con bạch cò nó bay có ắt chương gọt nè à đây nó bạch ca tầng pí chương bạch ca tầng pí sao là tù luôn này các bạn nè hay tụt toát câu nào hay bật đây vì ọt chương và ọt phong đó nghe nè à tô sạch chất à miên nè răng tăng khăn ọt cha cái nhà đó là anh nâng bức khăn này à nâng để cùi khăn à cha miên nè nâng cùi khăn răng tăng và căn mòn tô sạch chất cao nông khu nông bức khăn này nè chốc bằng miên đây miên chương mấy mần toát câu nâng ngọt khơi nhé à nâng ấy để dương cùi khăn cà nà miên thoa hạt bột lột đom ọt rôm chất hai ọt miên sẽ cây sọc thì hai sống khôn nâng cư vật bộ nè đời xa bọc cốt để miền thọ ập rộng chật nè ho à cha tân à cha tân đang sấy à cha tân đang cứ à cha tân là hà dịch đây bật na ập chết cướp ập chết chạy ập chết chọn hay men sạt lộ dương nhôm ập cướp tê nè cà tâm bị bay gặp bột mau dương dây kia thả máy dây dây bỏ thòm dây kia pin nhẹ ta không tôm cầm sạt bỏ dương cả nông miền đặc tôm này toàn miền miền nam miền vì là đâu đấy tầm bay gặp bột hay men đấy nè nâu tôm pin nhẹ ta đang dương dây kia thả máy cả nông hí dương dây khné nhôm dây đặc khné nhôm để mạc xe dây khné tham mấy tao vi à dương ọt cọ ọt cho ro tặng co sợ chức năng ở tập cột tập bàn hay ao vi công tập chọn bàn tẹt thôm tập nông phù ấy cả nông dương ọt toàn chọn miền mẻn cột khné sau mai tập bàn co sợ chức năng cột ở tập anh giải lanh nhôm nhôm giải lanh anh ở tập smart toàn khné công là đây anh tụng này nó nói nè ở tập smart nhôm tập bàn hay nè nè